Shalom, horas dihita saluhutna, damang dainang nahina holongan nami, di bagasan Yesus Kristus, jupang dopihita di sada channel Advent Batak Ministry. Horas dina posisi Tuhan, amang pandita Sitohang, amang pandita Sinambela, amang pandita Autosoit, Horas, amang pandita Horas, Tabubolon, amang horas, pandita Purba, dan amang pandita Pasaribu. Horas amang pandita. horas, horas, Horas. horas, Puji horas. Tuhan, sehat do ita sulit. Sonari jupang do pehita amang dainang di sada channel Advent Batak Ministry doho di persejaran na baru persejaran triulan paduahon persejaran na parjolo uluan di persejaran ta lului sitongna ayat sapilon dihita amang dainang ima Yohanes 15 ayat sia didok songonon songon holong ni rohani damang diau songon ido holong ni rohaku dihamu mian mahamu di bagasan holong ni rohaki marsiajar mahita amang dainang di bagasan saminggon tapangido ma haraden ni amang pandita tampu bolon mabayan tangiang pamuhay di parsejarata. Tapasada marohata, martanya kita tangyang pamuhay apala ritikion. Takoduk marohata, martanya kita. O Tuhan Jehovah di bata amang pardengkan basa, namar bangsa di bano gijang. Di bata namin nahu puji kami, nahu pasanggap kami, natoktong mangalian holongmu, mangaramo ti kami. Terlumubi apala ritikion, dinanaing pashaton, persejarah sekolah sahabat, marhiti-hiti, hatani Tuhan. Kami akan naposom, anggiat matod dini Tuhan. Leonon mudugan upami, asa boleh upasa tami, hatani Tuhanon. Marhiti persejarah sekolah sahabat, obar tulong orang Tuhan. Ramoti dina upasa tami kami akan naposom tudupamu. Baik naposom sendiri, pendeta Usina Bela, amang pendeta Semaruk Kalit, amang pendeta Sitohang, amang pendeta Utasoit, amang pendeta Yulis, dot amang pendeta Purba, anggiat ma marhite tordini Tuhan. Boleh upasat kami, gabe diatusi, dada hulan napasato kami alai salhutna nama nangihon. Marhite YouTube Advent Batak Ministrion. Boleh lah mengatusi sangat dia holong do dengan bahasa Tuhan marhite persejarah non. Mulai tema Tuhan, jakun mapangiduan dohot ele hirit naiman alau sombon hami, holan marhite nak Yesus Kristus nang mati mo kepami. Amin. Maulia tema di amang pandita Tampu Bolon, baik tangiang pamuhay di persejarah na parjolo triulan paduahon. Songon sabak botari, adorong masuk kita di persejarah jahama songon pengantara di sabak botarion. Songon dia do ho menggombarhon partaliammu dohot di bata sonarion. Na mangolu jala togu do partaliani na dilehon hodo tiki laho marsaur di partaliano mangalului hatana na di siattoni jala makatai dohot ibana songon sahalak ale-ale sonari amang daina
marsyajar mahita di bagasan saminggon songon dia do aha do maksud ni uluan ni parsejarata lului sitong asa boy hita mangatusi parsejarah na triwulan padua konon boy taulahon di bagasan ngoluta sonari masuk mahita di parsejarata ima na di patorang na posen Tuhan amang pandita purba suku-suku ni amang pandita di si Jesus amang pandita manggombarhon ngolu partondion ni bangsona di partikianon sadia sitong do akka ayaton manggombarhon dirim sandiri ima terdapat di pangukapon tolu ayat 17 Kupasa tami matu amang pandita purba mardongan mauliate Mulai tema di suku-sukun ng pinasat niyang padita si Manukalit. Di si Jesus manggobarhon ngulu partodion ni bangsona di partikianon. Sa desitong do akka ayaton manggobarhon dilim sadili. Pasadirata di bagasan ari minggon na maluluan may ima nguluta. Dalam yang sonido memang di ari partikian, di ari parpudion. Molotong tutu sukut tu hita sonari. Moloro Jesus di hari parpudion tunguluta di portibion. Dia do hira-hira sukmolo tabay basa ada suku-suku nurhatta. Dia do nalaho si dohonon ni Jesus tutu asura ibana manggobbarhon partalian dohot ibana di bagasa sonarion. Raolo do mana madok na tugudo partaliani manang iya partaliani ubalaga di ari ng salpu arong do hiya ho sukusukun di dia do si dohonon ni Jesus asulay ba namang gobbar ho bangso di ari parpudion di baga sa pangkapot tulu ay sa pulau patro di 22 tutu si tutu Jesus manggobbar ho ni dipukka ibanay mardongan hata na mardok iya ibana do sitidangi haposan jalan na sitong mula ni akka na tinoppa ni debata sahala sitidangi na sitong jala bonar dang margabus alam makatahon do takas jala torang edo tutu arong dotong suku-sukun na sayujo usukun dia do ubagak upolin parnguluon ni halak batak adorang somanada ugamo do anong manada ugamo yala mula madokon parugamot ta sonari asura na di gobbar sa da gobbaran taling oni partalian do Jesusi ada ubehita be isen na ugamo na parjulo dia mahurang na ay nga jarang betayingo di bata nga jarang betayingo Jesusi mula tabu katuloy pangukapot tulu ay 14 o 17 hata ni Jesus hita hala Kristen na mangulo di aliparpudi ay ditadda ibana do hita dang harulas jala dang haru ngali hita alasian pangotiso sa dili maddok dang adong hahurangan di hita marsalpuan akka ari jala holano tiddo tikki na talehon rapdoho debata unakon na arong talian 10% siya tikita di baga sa sedali na roto debata holan na gabi panunggu manogo pehita lanungon pagi ipi malas majahabibel pehita malas susabi hita nalaw mabepal sada partalian doho debata jali di do rohatta nang sikop doi ala sitong na dang sa sitong na gumurang siyan na tarajumi do arga ni ibana di hita surat tarbain hita makaholongi jala mangulo siyan na sa rohan ni Jesus manang dang dung menggad doi di jolo ni bata asa siyan dangol sisilon basa molo hita sonaryon dangol sisilon ni dokon sebenarnya sa sitong na danong hita na hurangan lepas si rokok kita dangol sisilon si pata do ita surat tu bata
ala sipata dang tahapor siya di bata. Jesus madok ay nautahonon na dohita siyan pamangan na. Ala rosam ningolutta alay dang do pediulahon ibane jala di jo ibana dohita nang sonari dohot garang laho mamilit dalani. Dinarobi manuhor sa ugasan lapatan na manailihon ugasan ni dohot na asing manang barter istilahana. Dison Jesus mardongan dengan basa pasaton situhoron nang dirohatta dialihon dohot serena abit na nasaksak dohot miyahi matatta law marnida hatigoran iya patalian na hot di ibana margogo paubahon saluhutna dohot sikop di pasat ibana do nasa narikot dihita talumobi ala akka narikot dihita dang tarpatupahita sa dili hulan ibana sa bingdo na marhagogoan jala na tau patupon na doi molo mangarade hita damang denang idokkom molo tajaha tutu di pangkapotulu ay saplalu sa pulusiya sude radedo di bata di patu pare bata natong do hita amanginang sonari daulang sisilon tabo to do jol manaburju ale dang tahapor se jol manaburju tabo to do bata iya de batai di bata parasiroha ale dang tapasaha delita to si omma na dang ulang sisilon ibo to do nasala ale diulahon ibo to nasitong ale dang diulahon si pata diulahon si pata dang diulahon irang binoto manang nidia no yang panulot di ari perpudion mologodo honon garaha porsiotta olo di daw gara ay marjas sudah tado gali rapido tu gareja ale mo larong na masa lupa de tatise tutuhan jadi batu pada batado sudah itu ita nak kana denggan dinguluto namang inang pasaha tu ita di partikian na leheton na dengganon hita no bigi at pen bata ministilon siang giyak mahita tutu anggiat tapasaha dili tatutuhan mangarade meta disude akka pakko kopyon ni debata dihita omma haturangan na buh pasa di partikenon mardongan maulate Mauliate ma diamang pandita purba na paturakon par sejaratta di hari Minggu. Sonari pasatami matu amang pandita utosoit. Suku-suku namang pandita. Songon dia do di nama natap tu silangi jala marujumi parbuena margogo mangurupi hita laho mangaleon rohatta upasata mematu abang pandita tosoit mardongan mauliate mauliate ma amang pandita simanukali di suku-suku menaik di dokodo di parsejarata di hari Senin pakkalna pamicangon hamu baun niroha dohot tupal pamicangon hamu baun niroha dohot tupal jadi ayatna di pangukapotulu ayat 10 jadi di barita do songonon ai diraduti hodo ata kabingeton nasional aupe ramotaku maho jari pemuncunan nanang rotulia portibio mengucuni akan mengingaritan lain di bagasan parsejaraton didok do dison hari kotoma na paubah roha karena mau dipicang berarti di paubah roha dungmu baroha dapat matupal hangoluan imanasian tuhatta debata ainasa nahu haholongi akaido nahu picang jale wajar padok ni Yesus dipicang diajar
saburu tu lomo ni rohani di bata. Molo pamicangon, molo dipicang aturanna dang gabe hacik roha. Alai sipata molo dipicang dongat tahita hacik roha. Tersinggung, medele, manang gabe mangalo. Alai molo debata do mamicak kita, jala diajari kita, gabe omma nam dihalomohon debata. Tung jonok situtudo Jesus tudanan nalau menadikko jelmai manang memulus dalam hamatian na pinilipna di tanah on. Alai hinorhon balgani holongna na mamicak kita di parngulota saunari di halungut tonibana partalian nadau dumengkan jala gumugo toti. Jadi molo dipicak pihita dalam na partalian doi sian nadawi gabi jonok gumugo na lau tudun na denggan tuhita. Dan di halomohod debata rohatta di paralangalangan mardongan atanaro tuibana jaka aring dariko. Jadi molo di paralangalangan ya dang haro olo mubahita dipicak pedangolo ngamat dus songos si maruna punap anggodang dapat tupal hangu dua pion. Enung ngatung macai do sian olong ni debata. Jadi di balik siani Yesus namicak kita baik perdenggana doi di kita. Diaka naolo di podai ibana asa muba rohat. Jadi hamubon ni roha perlu. Ya. Nah, biasa na ibana mangago dongan na dang be mangago. Na biasa na ibana manako dang be. Na biasa ibana mangulah honak kano narorang dang be. Ima hamubaun naung di pisang di mata. Ya. Alai molo soolo do di pisang di mata. Tapi nung ngase di puda-pudai, nung ngase diarahon, alai dangolo, dang tung tama ibana dapotan tupal hanguduani. Oddo gobbaran sianak kahatana dingga jala sumurung. Debata ni hasianganon makirim hudul rap dohot kita ganup marsipanganon. Ya ibatung macai tahu molorap kita hudul dohot Yesus Kristus marsipanganon ninda. Hudul dihasi hol honibana pertalian na denggan dohot pakatayon nauli uhud makalason si panganon na tabui. Pakatayon nauli nalehet. Ido go baras siya pertalian na solhot jala totong nian. Jala Jesus majauhita lau paulihon pertalian si songoni dohot ibana. Molo hudul pehita kana marhamarangi tung macai tabu padohan pakatayon. Om mana di halomohon debata. Dangarong bada icak-icak pedangarong suang songoni nang di bagasan huriat ta. Alani tabuni na di bagasan huriai gabe ringgas rotu bagas joroni di bata marsompa. Ainunga adong di rohana hamubau. Ainunga adong di rohana pakcirimon na siya di bata dapat tupal hamuluan na saliling-liling. Ya. Tung takas do taboto biasa do di huriat ta dong sidung mangan roti panguluan, mangan muse perdagingon, manang diguari poklak, rap hudul, rap mekel, rap mamangaton, jala onba na di halomohon di bata.
Alai mula dong dok kebede-bede, nang di rumah tangga, nang dia ka persauran ni masyarakat suam ni nang apalagi di Huria dan robe tu gereja dan robe marsub batu de bata mago tuppal hanguluan alai ida ma tabunai molo udul rapaka na poson itu. Jadi upamaon manggobar horragam ni partalian na hinalungutan ni Yesus dohot tita saluhut na alai sada partikia sogot di napajupang ho adop boh itu Yesus manang hita diari paruhuman marang diari nama miakot tupalmu tutoru ni pakna di bagasa panobao dohot puji-pujian rapo maribu manang marlaksa halak na asing pacangapon debatasi panop jala na disido kita margogo lao maningot at parup kilota di bagas tanahon manang na namek-mek manang na dan terpatudos songon hasangaponi na ni sol-solan jakatiki na sal alai dungrak dohot Yesus saliling ni ngulut tadi inganan na hot pro di saliling-liling na mago sude aka arsak mago sude nang aka iluido aka hamatian jala saluhut ido ubaina perlu hita roh dua dopan ni debata songo suku-suku ni amang pagkita namin atingan amang penteman kalbi songo dia do dinamanata pusilang jala mengarajumi perbuena marbubu mengurupi kita jadi tatatap tu adopan ni debata pusilang naung kinubus na hita gabi mangulu saliling na ido tupal hanguluan na naik si jalota hanguluan saliling na alai ikonaha ikonolo do hita dipicang jala olo hita mubat so lima amang pandita nami parsyajaran kepala ditikyon oras mari hita salukna mauliate mardongan holong Mulia tema di amang pandita huta sohit na paturakon parsyajarata di hari Senin. Pamisangon hamubaon ni roha do tupal. Sehingga mai boy mengatusi hita parsyajarata di hari Senin. Suku-sukun dia mampanita tampu bolon ahado na patut ta parsiajari sian akka barita taringo tu holong dang marpasohoton ima songon dia debata marpartayan dohot jolma diragam ni parngoluon ni si Adam, si Henok, si Noah, si Abraham, dohot si Musa. Asa marsadar kita ahado maksud ni parsajarata hupasata mematu amang padita tampu bolon mardongan mauliate. Shalom dihita saluna. Aka damang dain ng natoktong sa ringgas manoton YouTube Advent Bata Ministrion. Bahkan di hita saluna damang aka magpadita na toktong mangaleo rohana tikina na lao pasatok kata ni Tuhan marita ite persiajaran sekolah sabat horas marita saluna muliate di amang padita si manukalit ng pasahaton suku-sukun di persejarata palatikyon ima naisukuna na kaning ahado na patut ta persiajari sian aka berita taringo tu holong dang marpashotan ima songon dia debata marpertalian do jolma diragam ni parnguluon ni si Adam, si Henok, si Noak, si Abraham, do si Musa maritehite persiajarata diari silasaon ima holong dang marpasohotan. Nah, jadi sebenarnya di damang do day nang gudang do di bagasan Bibel na paturakon songo dia
pajakon juju ni debata asa tetap dia kajolma hita manusia marningot ia di pajong-jong debata do perpadanan do ibana tu ita jolma ya jala ido berita na bulun manang turpuk na bulun di sandok isini Bibil di kion taida piga-piga sian nasida taida ma ia debata marpertalian do nasida diragam ni pertalian dot akka perngulonna na perjolo nata persejari apaletikion ia holong ni debata dang marpas sohotan ima di taringo tu si Adam menurut ajaha di buku Sada Musa 2 ya di dok madisi di Sada Musa 2 ayat pitu didok songonon dungi dijadion debata Jehovah majol mai sian orbuk ni tanaon jala diulus sotu bagasan bungbung ni igungna hosa nguluani gabe martodi na mangulu majol mai lalu dungi muse di sada Musa tolu ayat walu roli 10 marite-ite persejarata apaletikion dung i di BG nasida ma suaranya debata Jehovah na medang-edang diperlaki di haroroni alogo marneak bot ari gabe martabuni masyadam dohot jolmanai diolak kolang ni hau aka na diperlaki maladopon ini debata Jehovah dungi jujuma debata Jehovah di siadam ninna mando ibana di dia doho jadi ninna siadam ma UBG nian suaram diperlaki gabi mabiar au ai marsai marado ahu umbain na martabuni ahu jadi ana buat bereksian eh, persejajaran songo dia debata marpertalian dohot si Adam ima mulu mariti ahana tajaha palitikion ya di patorang madisi na buat tabuat mariti ahana ni idani debata dinasida ya di si Adam terlumubi ya bahwa ia si Adam nani toppani debata perlu hiat do debata dinasida perlu hiat do debata maban pertaliat di si Adam dilului do si Adam ya bahkan tungpe dung mardosa ibana jadi pertalian di debata tu si Adam dilului ibana tungpe dung mardosa ibana lalu nak kena paduahon ya tu si Henok mulu tabereng di Sada Musa 5 ayat na pa 24 ton marite persejarah ini idok sonon ja, jadi sai marparange mardongato debata masih Henok dungi dang disibe ibana ay dialap debata do ibana buasa pertalian ni debata do si Henok mardongan marale-ale ya mardalan ibana jonok do debata jadi pertalianna ia di bagasan parangeni si Henok taida do sungguh dia pardongananna
tu debata jala alani pardonganan na tu debata ya setia mana tu debata jadi om matadana pertalian di debata do sieno gebe di alap debata ibana langsung naik tu surga. Lalu pengalaman pertalian na berikutnya di Sada Musa Onom ayat 10 tolu. Sada Musa Onom ayat 10 tolu. Idok songonon. Jadi nina debatama tu sinoak nungaro ajal ni nasa namardaging maradoponahu ay nungagok kajahaton tanaon di bayan nasida onpe ripasonokku mana sida rap dohot tanaon. Jadi di patorang debatado sada pertalian makatahatai marite-ite arahan ni debata tu si Noak taringo tu sungo dia do guk ni hajahaton di tanah on ya pertalian ni debata do si Noak bui makatahatai. Nah berikutnya tu si Abraham sada Musa 12 Sada Musa 12 di idok madisi di ayat na parjulu satu ayat paupaton ya dungini na jawa mandok si Abram bukas mahosian tanu hagodanganmu doho sian atubuanmu doho sian bagas ni amam tutano sipatu duhon nokut ho ubain peho gabe bangso na bulun jala pasok kumaho jala pabalago kuguarmu asa gabe pasu-pasu ho di pertalian ni debata mardopo si Abraham di jauh si Abraham mariti dia porsiaon na mangyuto ni mana ya jala si Abraham olo mangyuton debata parpudisian persejarah tahun na isukun ni amang perdita si manukalit taringo tu songo dia si Musa di 2 Musa 34 ayat 20 sia ya 2 Musa 34 ayat 20 sia idok songonon jadi nina tuat i Musa sian dolok Sinai hut patiop-tiop na dua lei panidangion di bagasan tanganna dina tuat i ibana sian doloki alaidang di boto Musa nang marsi nodang sisik ni buhinai ala naung makatai ibana dohot debata ya pertalian ni debata dohot si Musa di pabotohot debata doh hamuliaon ni debata nabule makatahatai do si Musa jonok dohot ibana jadi mana ta buat persejarata marite ite suku-suku ni amang pendeta si manukalit nakaning di persejarata politikion na patut ta persiajari sian akka berita taringo tu holong dang marpasohotani ima songon dia debata marpertalia do jolma jala diragam ni pernguluan nyaka yang nakona nakaningan di top debata jolmai jala marsaur ibana doho jolmai marhite-hite di jauh si Adam nong mardosa ilului taringo tu si Henok ia debata maraleale marpertalian mardalan rapak dot ibana ya si Musa si Henok pe ipatu di mana setia imana tu depan debata bahkan taringo tu si Noak ya makata-hatai do debata tu si Noak di leot do tu ibana songo dia arahan di tonga-tonga ni pertibi naguk dosa jala dakolani tu si Abraham di jauh debata pertalian na tu si Abraham asa di yutto di mana maritia porsiaon na jala tutu
Marite-ite dihuto si Abraham debata. Bahkan di patari Daud debata tu si Musa hamuliaonna alani bule si Musa mangulu jonok rap dohot debata. Mana bu ita buat sian persejarah ta paletikion ya dihita. Dinamang dok dainang di debata do cara tu hita gadup marsada-sada. Tuita jolma ya sesuai do situasi. Na ni na patut tu tujuan di debata. Alai disaluhut nai asabu hita di pagodang ya mariti hubungan tado imana di pajonok hubungan tado ibana mariti hite holong ya jala dakolan holong nasihat debata ale holong sakita ya songo dia be kondisi ta ia debata tetap do patuduhon ibana butul na maka holongi hita jala holong nai dang eh, marpasohotan holong dang marpasohotan jadi songonima lalu sia suku-suku ni amang pendeta si manukalit taringo tu persejarata holong dang marpasohotan songo dia debata marpartalian tu ragam jolma di Portibion maritihite akat tokoh-tokoh naung di suku tu hamia paletikion. So ni mana bui alus na bui wasata yang paletikion tu hama madongani hita mardongan mauliate. Boleh ate ma dia mempanita tampu bolon na patorakon parsejarata di hari Selasa. Sehingga may boy mengatusi hita di persejarata. So nari masuk mahita di persejarata di hari Rebo. Ima na di patorang amang pandita Sinambela. Suku-sukun di amang pandita Sinambela. Ahado na didok ni Jesus amang pandita. Di bagasan Yohanes 15 ayat 1 Ahado lapatan na ni dihita amang pandita. Kupasat tami ma tu amang pandita Sinambela mardongan mauliate. Shalom, horas marihita saluhut. Mula tema dia mang pandita marukali nak pasator suku-sukun dita di persiajaran hari Reboon. Suku-sukun akinah hadonan idok ni Yesus di bukasan Yohanes 15 ayat sada rodi 10 sada. Bajolo tajahama teh, sutabota teh. Iya. Tajahama jolo di hatan itu hata di Yohanes 15 ayat sada rodi 10 sada. Namandok au do hawanggur na tutu damang do tukang por laki di gotap do nasa rating na somar parbue jala di payas do nasa na marparbue nunga ias samu di bahen ni hata ni nahu hata honi tuhamu sai mian di bagasan nahu mahamu songon nahu di bugasa kamu songon ratingi naso tarbahen marparbue anggo sian dirina anggo somian di hau anggori lau songonihamu anggo somian di bugasan au. Au do hau anggori hamu do ratingi. Namian di bugasan au jala ahu di bugasan ibana. Iman nama perbuehan gudang. Aindang tarulah hamu agia aha. Anggo somar dongan au. Nasa namian di bugasan au di bolokon doi nasa nasomian di bugasan au di bolokon doi songar ranting nagabe masak dungi di palungguk di danggur hon mai tuapi jadi gorma molomian namu di bugasan au jala molomian hataki di bugasan namu jupang hamu ma jupang hamu do manang dia di pangido rohamuna marsangak madamang molo marparbue na godang hamu jala gabe akas sisiakku mahamu. Songon holong ni rohani damang di bugasan nahu, songon ido holong ni rohakku di hamu. Mian mahamu di bugasan holong ni rohakku. Radoti hamu ma akapatikku. Ima dalan na asamian hamu di bugasan holong ni rohakku.
songonaho na mangaradoti akapati ni damang gabemian di bugasan holong ni rohana. Jadi songonima hata ni debata na pabuaw tu hita aha don na nidok ni Jesus di Yohanes 15 ayat sada rodi 10 sada jala ahado lapatan ni di parngolota si sonarion. Jadi hata ni Jesus di sana menggambarhon songon dia do partalian na sumolhot do tibana. Digambarhon dohot batang ni angguri dohot ratingi. Ima sada gambaran na sumolhot ya. Ida banna dibain uluan ni persiajaran tadi hari rebon mian ya. Yang bahasa aslina ebait ya. Mian di bugasan Yesus itu maksudnya. Hatamian di sontung masai perlu do botota buasa alana dang na hola sahali 2 hali di dok Jesus hatamian alai pola do 10 hali ya. Pola 10 hali di dok ibana. On sada persiajaran na arga don dihita. Mian di bugasan Jesus iman na perlapatan mengulu di bugasan pertalian na manoktong do tiban. Na sora putus jadi kontorus mian menempel tu Jesus songon ratingi na menempel terus tubuh nani hau anggore. Jadi songon ini tutu sisiani mian rap do Jesus dinamula sian bilut perginjang rap do Jesus sa dinatuat nasida na lau tu sada porlak ima get semane. Jadi mian nasida rabdo Jesus. Jadi argani namian di bugasan Jesus tung macai perlu di bugasan ngoluta lumobi pertondiota ya. Jadi malu tapar rohahon do di nama morsan silang Jesus ima sada persejaran nama ngondolon songon dia hina argani mian di bugasan ibana. Jala dohot orang nama katahon jala lambok songon dia tama di ngoluta di bugasan perngoluan si ganopari asa patarmanya tutu tampar ngoluhon namian dohita di bugasan Kristus. Jadi dukta jahanakin di bugasan Yohanes 15 na patuduhon Jesus doha wangguri hitama ratingna. Jalai ndak terbahan hitam marparbue sian gogota sendiri. Ikon mian dohita di bugasan Jesus songon ratingi na mian di bona ni hawangguri asa terbahet sa marparbue. Nah, sipata ya, sipata idaon dohita hiran na mian di bugasan Jesus. Hapeta rida di ngolutan dang marparbue. Ayo, on gak bisa ada masalah dong ya. Berengan hiran namian di bugasan Yesus alai di pernguluna dang alok tarida perbuena. Digotap ya. Digotap melos dibayan mai tuapi ditutung. Alai dong do si patah tinggi idaon nunga marbunga. Alai dak tahan melos ope digotap ya. Digotap alan na melos dibayan tuapi ditutung ya. Digotap na puna porlaki ima amai. Nah, jadi saluhut hita mangadopi akaparukilon dohot ragam niak kahasusaan na makaciti hita ya. Na mangarsaki hita. Alai molomian do hita di bugasan Jesus saluhutna boy mangalehon parbue. Maparbuehon parbue na denggan, parbue na tonggi, parbue na gumodang, jala marsitorus marparbue o matong na hinalomohon ni debata ya. Alai molo digotap ma
rating idang marperbue nakin digotap, molo digotap, ima sada partikian na humatsit di bugasan parnguluan ni salak Kristen. Alay molomian do hita tutu di bugasan Kristus, ima partikian na duminggan. Alay ima na mga lehon hasil parbue di bugasan ngulut. Alana Jesus pe di dokdo di Matius 7 ayat 20, asa sian parbue nama tandaon muna na sila. Jadi molom marparbue hita, ima na patuduhon ise do hita. Parbue patuduhon na sisian ni Jesus do hita manangindang. Jala parbue patuduhon dang nalao bain hasangapon ni diri sendiri, alay nalao pasangapon na puna por lagi ima amay. Atong mian mahita di bugasan Jesus, iman na marlapatan, mangaradoti na sapatikna, patuduhon bako nauli. Bako nauli jalan nagok holong na somarpas sohotan. Ima lapatan na mian di bugasan Jesus. Ya. Jalan molo tauduti do muse dia ka persejaranon, mian di bugasan Jesus, ima na mambuan las ni rohabolon. Nah, jadi saimian mahita tutu di bugasan Tuhan Yesus asa dapotita las ni rohabolon. Jala mangulahon nasa na pinangino ni debata taulahon. Ya. Jadi matutu di dok si Johannes dope di sada Johannes 5 ayat 3. Sada Johannes 5 ayat 3 hatan itu hata mandok. Ayon do holong ni roha di debata. Molo taradoti patikna. Dada na dok patiknay. Atong taradoti mapatikna, pabohon nong mian hita di bugasan ibana, aindang na dok patiknay. Alay jojo do tabege hata na mandok dang na taradotan patik ni Tuhan. Memang tohomay, alahita mangulu dang di bugasan Kristus. Alay molomian do hita di bugasan Kristus, dang na dok patiknay. Langsung itu totong di parsijarton di ayat siya, ima songon ayat siya pilon di hita, di nasa mingguon, songon holong ni rohani damang di Jesus, songon ido holong ni rohani Jesus di hita. Ya, atong mian mahita di bugasan holong ni rohani Jesus. Buhama carana. Asa mian hita di bugasan Jesus. Di ayat 10 di dok. Radoti hamu maakapatiku ima dalan na asamian hamu di bugasan holong ni rohaku. Oh, imatong lapatan na hape asaboy hita mian di bugasan Tuhan Yesus taradoti maakapatikna. Aidang na dok patiknay na kindidong ya. Songon Jesus naong mangaradoti patik ni damang. Gabi mian may bana di bugasan holong ni rohani damangi. Songoni mahita mangaradoti patik ni Kristus asamian hita di bugasan holong ni rohata. Ito na kinadiondolon dia topat sa mian di bugasan nau mahamo ninna Jesus. Ya. Jadi si radoti patik na ido na mian di bugasan ibana. Ya. Di sada Johannes 3:24, dipatakas si Johannes muse. Taringot tu na mian di bugasan Jesus. Say patik na ido mian di bugasan ibana, jala dibata di bugasan ibana, jala sianondo taboto naung mian ibana di bugasan kita. Ya. Jadi bohama baenon asahita mian di bugasan Jesus, Jesus mian di bugasan kita, dipatudos maon, tu timba. Ya. Timba molo tapa masuk tu sumur, masuk timba itu bugasan aiki, jala masuk aihi tu bugasan timbai. Nah, jadi songoni mahita tu bugasan Jesus, mian hita di bugasan Jesus, jala Jesus pe
mian di bagasa kita. Jadi dapat kita matong suku-suku nakin ahado ya. Jadi ahado na didok ni Jesus di Yohanes 15 sadaro di 10 sadai jadi ahado lapatan ni. Jadi yang mana mandok tajalo maholong ni rohan ni Jesus. Sungon Jesus nang manjalo holong ni amai. Asamian mahita di bugasan holong nai. Holong ni Jesus do na mga rahot tung masay gomos lau manugu hita sumolhot tuibana. Laos tugon na manang rohata asa makahulungi dong at tajolma sungon Jesus naong makahulungi hita. Diihot, ya, diihot, ditali, dikobet, holong ni rohani Jesus mahita, asa dibugasan Jesus sita mangulu, rodi sa leleng nileleng na. Oman na makorhon parbue na denggan, parbue na hinalomohon ni debata, ima na puna porlak angguri. Jadi songonima, alus na boy di pasatami di suku-sukun naong di pataripar amang pendeta manukalit nakin. Jadi songonima sahat na dihamu amang inang naong bege persiajaranon sian channel Advent Batak Ministry. Jadi di pasatami ma merdongan mauliate Tuhan ma mamasu masuhita saluhut na. Amen. Mau lihat tema di amang pandita usinambela na patorakon parsejarata di hari Rebo. Sebenarnya pasuk mahita di parsejarata ima di hari Kamis. Na di patorang amang pandita sitohang. Suku-suku namang pandita songon dia do sian sadok ulaon ni tod di parbadiai margogo di partaliam muna dohot di Batak. Hupasat tamima tu amang pandita sitohang mardongan mauliate. Oras ma dita saluhut na maulate ma di suku-suku ni amat tapat dita si manukalit apala di pasajarata di tikion lumobi paingot to kita taringot tu sada suku-sukun naong di jahahon na kaning songo dia do sian sadok ulau ni to di purbadiai margogo di partalianmu dohot debata. Molo taparate ate hoddo damang do dainang sude ruh ni persiajarata mulai sian pamuhai dungi persiajarata di hari Minggu, di hari Senin, di hari Selasa, do di hari Rabu, lumobi naong tipasa niya matapat sinabela mian di bagasa Kristus na kaning didok ikorado tata nasa na pinatikon na itu hita. Sonari songon udutan ni persajarata di hari Rabu, songon nasolhok do persajaranon, ima taringot tumian di bagasa Kristus. Alana di sonak kaning uluan na lohot dohot hawanggut. Mian di bagasa Kristus, sipata dipakilalahot doi songos sada ulaun na borat situ tu di ulaun. Memang toho doi, molo tapi kiri do tutu wado hita mian di bagasa Kristus, songon naborat situ tudo memang apalagi adong akka parukilon, adong akka hasusaan, do terlumobi borat situ tu akka sitaonotta. Jelata boto do i sada na tahalumutto do mian di bagasa Kristus. Alai damang do dainang alani tunggudangnya kagalubang perngoluan manogu-nogu hita tu bagasan pusorna jala borat situ tu saluhukna tahilala. Ido alana di bagasa tikion perlu do hita mangido pangurupion sian amata debata asa bo hita lohot dohot hawanggu namanggobarhon Yesus Kristus. Songo dia do carana hita lohot dohot hawangguri. Idon ison adong ibais sada tudus-tudus. Sipata
molo taparateateho do hawanggur na manahan mamolus partaunan ngali idaonmu madisisa da halongangan akatubur ni ratingna gabi mahiyang jala madek-dek sian pernguluan saat rodi jumpa partaunan dogonyari dinamohop tanoi urakna mangosop aek dungi gotani hawi mamolus sian bonana do pakrating jala makehei pernguluan ia soalani gotani hawi danga dong hanguluan. Jadi memang sede halongangat do tutu mono taparate-ate do hawanggur ditiki lugun nyari songon nama heu do ratingna lumobi hauna alai ditiki namasa ima songon lugun nyari nakaning adong do gotana ya gotani hawi ya bui ya makehei pernguluan. Jadi molo swarongin na gota ni hawi danga dong hanguluan ni hawi. Ahado gobbara ni gotai iya gota di hawangguri manggobbarhon to di perbadia di perngulota. Olo do hita songo rating nong masak. Alai dinataului mangaleo tiki rap doh debata to di perbadiai di usehon tu bagasa kita songon gota sian urat jala pernguluhon perngulu kita songon hau ara nakaning. Jadi dihita damang dainang nani holongan di bagasa Jesus molo disuku do nakaning taringot songo dia do perngulota taringot to di purbadia lapatanna tapangido matua mata debata asa diusehon to di purbadia mangurupi hita asa boy hita lohot tu hawarai asa boy hita mapernguluhon mangulu di perdagingon tarlungobi mangulu hita nang di pertodiota ido no perlu sehali asa boy hita mian di bahasa Kristus lungobi ikon lohot do hita di hawarai lohot artina unang behita sirang sia Yesus Kristus sia darion sia tikion sogot haduan sahat rodi ari na nengro sahat rodi saling-liling na ikon totok mahita lohot di hau arai songon ayat panipuli di bagasa tikion ima jahauku don di Luka 10 sada ayat 10 tolu songon oma padohanna garihamu akka najahati uboto mangalehon nadenggan tuakka anak komuna lam soleh honon yamai sian banu gijang to di purbadia tu akan mangidoi sian ibana jadi tapangido ma debata parholong para siroha dakea so mangalusi dohot manangyo kita sonari buhado hamu do tau buhado hamu damang do dainang do kita sude na dong di adpen batak ministrio sihol rohata lohot tu hawara namanggo baru Jesus molo sihol rohata Roma hita mangido to di purbadia asa boy mangalian hanguluan pernguluan di partodion lumobi nang pernguluan diaka perdagingota asa benget hita jala totong mian di bahasa Kristus Yesus homma naga besara singototta di bahasa tikion jala persejaranon anggiat mamian di rodo pikirata sia tikion sa rodi sengna songonima amang na boy hupasahat mardongan mauliate. Mauliate ma amang pandita si Tohang napatorakon par sejarata di hari Kamis. Sianggiak mai boy hita mangulahon. Sonari tabege mah rimpunan di persejarata ima nani bayan amang pandita nani persahat amang pandita pasaribu. Hupasat tami matu amang pandita J pasaribu. Om madihita saluhukna pemirsa ABM Advent Batak Ministry songo rimpunan persejarah sekolah sahabat dihita di Partikianon ima
ada orang seorang hita di Portibion, ada orang tubuh hita di Portibion, di batang nunga makaholongi hita. Ai nunga disakapi di bata asa hita mananda ibana, asa julmai mananda Jesus, songot parmahan na dengan mangalului akka biribirina, jala dijuwa akka biribirina, asa ganupari biri-biri ya julmai asa bui manian di bagasan ibana ganupari. Nariko si bane otta ima holan pasahaton alus tu ibana jala manadikko parngulut tanaguk hasusaan tatinggal humma akka hagyok ni daging ido nalau nagabe sakka ni debata dihita damang dainam. Unang hita songon gabe songon ruas di Laodikia na haporsyon na danggol sa silon danglas dangali alay hita sebagai naposo ni debata naing manian hita haporsyon to masigorgor asa hita buo inian gabi na puso ni debata na tetap setia ido ang gosakka ni debata tu hita damang daina song rating ni haw anggur na maenet olo pertalian doho debata tung marmenet alay tahe olo simbur situtu dukorro udan partondion namasai dihalunguton. Jadi damang dainang na di bagasan na ni holongan di bagasan Jesus Kristus. Holong dorohani di bata asanian hita na poso ni Tuhan. Naing mania kita tetap bergantung tu ibana. Tarsongon rating ni anggur ikon na ratingi asa imana marparbui ikon ho donia ratingi diaha di batang ni hawangguri artina dihita na posi ni Tuhan ikot teta manya kita maringanan di bagasan Jesus Kristus asa hita toktong marparbue akan nadinggan siap parngolota anggia manian persiajaran boy mamodai-modai hita asa anggia hita toktong makaholongi Jesus asa anggiat hita toktong mamuji Jesus hita toktong di bagasan Jesus asa hita boy marparbue akan adenggan siam bagas derita omma song rimpunan persyajara sekolah sahabat di hita di bagasan sadarion Tuhan ma na mangaramuti hita mauliate ma di amang pandita J Pasaribu na pasahaton rimpunan di hita di bagasan saminggon ima di parsajarata na parjolo di triulan paduahon. Baik, tatutup ma parsajarata tapangido ma hararin ni amang pandita sinambela tangyang panipuli. Atong tapasada marawata martangiang mahita. Maulate ala Tuhan jumolo di pasat kami tu hadapanmu. Siala pasu-pasu do tolong ni roham.
naung mangalehon partikian na denggan di hami. Boido hami oleh Tuhan nalahop manariason sian ruas ni hatam merhite persiajaran sekolah sabat di triwulan kedua persiajaran perjolo magodang di bugasan partalian dohot debata. Nunga bele Tuhan dipasahat akan naposomon pendeta ya manukalit, pendeta David Tambobolon, pendeta Mutasoid, pendeta Bem Stoang, pendeta Purba, pendeta Julius Pasaribu do naposomon persiajaran nadengganon. Roma oleh Tuhan mengurapi hami merhite tondi perbadiami. Asa merhite persiajaran na perjoloon din na mangalului siktong na sian hatami dapat hami masadangulu na dumenggan. Ngulu na rabdo Jesus. Molo adong pere Tuhan nakapamisangon nalaho manugu-nugu hami dei tu hamu baon ni roha asa dapat hami tupal hanguluan. Sayang giat matutu holong naso merpasohotani mian dibuka sakami songon Kristus mian dibugasan amai hami pe mian ma dibugasan Kristus. Tuhan mamasu-masu maho disalut ama ina dohot hahaanggi na hinaholongan ni rohanami na umbege persiajaranon merhite channel Advent Batak Ministry. Asa saluhut hami mian dibugasan Jesus. Dohot holong na nasumarpasotani na manugihon hami. Tu pangaradotion ni patikmu. Marhite siani mahami ala Tuhan. Boy lohot tutu songon ratingi di bona ni hawangguri. Hami pe lohot mapanguluan nami tu panguluan ni Jesus ala holong na sumurum. Gabe marparbue mahami tutu ale Tuhan aka parbue na tunggi unang maparbue na asom dohot na paet. Alay parbue na hinalomohon ni debata na puna porlak anggurim mahami. Maulata matuhan. Sayang gia matutu merhite pasu-pasumi. Salut hami na makatahon. Dohot na umbigi hatam na badion. Daputan gok pasu-pasu. Pasu-pasu perdagingon. Pasu-pasu pertondion. Pasu-pasu di naniula ni tangan. Pasu-pasu hatuaon di saluhut ngolu nami. Tangihon mapangiduan nami ale Tuhan. Disombaho kami matujolom. Marhite Jesus Kristus. Tuhan si palua kami. Amen. Mulai ate madi amang panita sinambela mabayantang yang panipuli di parsajarata. Tuhita amang dainang na hinolongan nami di bagasan Jesus Kristus. Unang lupa hita man-like, subscribe, dohot, membagihon tu akka dongata asa YouTube Advent Batak Ministry. Boy hami sude na poso ni Tuhan semangat pasahaton parsajaran sekolah sabat marhata Batak. Songon upasa panutup kupasa tami matu amang panita tampu bolon. Sa menutup di perjumpangata para dikion. Bulung ni kaurata diduda do ribang dilopat tabu daina. Holong na siya debata maparguguhita salhuna.
matutu. Mada tutu. Dung sidung borngin niari Roma tiurniari. Holong nasiat debata dang marpasotan dita sai toktong manorangi. Matutu. Mada tutu. Au gala-gala maninna pajakitan ni Zakkeus sayang giat ma persejarat tahun tu dia pehitam alaka sa toktong ma lam diramoti itu hatta Yesus. Matutu. Mada tutu. Oras manita saluhutna. Oras matutu. Oras. Oras, oras, oras.